nak tanyo ka Ibu, jawek. Tadi tu barek kateh kan? Iyo. Cubo angkek kateh, Bu. Yakin karano Allah. Baa nampak awak dunsanak di siko? Dari sajangka bisa duo jangka. Iyo, alhamdulillah. Baa rasonyo di uni? Yo, kini kalau nan sabalah ko alah agak ado karinganan. Ringan raso pado tadi. Iyo. Ah, alhamdulillah, tadi tu ni agak manceringik mangkek kateh, Mbak, awak. Iyo, nyo sakik, iyo. Ngilu tulang. Apuan kain ke bawah. Nah. Ko mapulai ni ko. Udah. Ko minta izin wak dah. Yo, ko niang-niang jo, ko nak lasuah lo dah kan. Ah, jan dikalipek tu ni, lurihan. Kaki tu lurihan. Cubo angkek kaki tu dulu. Jan dibantu jo tangan. Jan dibantu mangkek kaki ko jo tangan. Ha, angkek singgo ma talok eh. Itu taloknyo. Ha. Awak bukan maja uni ndak manganan ko eh. Bacolah bismillah sakali, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah ni. Tigo kali. Ado nampak mikrofon siko tadi? Mai. Tak bawa deh, Pak. Ah, ko nyo. Antah di ma, di ma. Nyo dek ketek. Lah baco ni. Allah. Mancimpua kaki ni ni. Itu mancimpua macam ni. Allah. Allah. Pasang tangan ni. Itu je lah pacik. Ha. Sakik ni? Ha? Tahan saketek ni. Allah. Pasang aja. Awas. Allah. Allah. Lah bara lamo sakik ko? Lah 2 bulan. Kaki sakik lah 2 bulan. Ka tulang sakiknyo yo ni. Allah. Kalau lah bangkik malamnyo taraso piso kalau apo tu. Kaki uni dek gadang. Indak tajagak lah. Maaf ya, ni. Iya. Iko ko sakik sangaik kalau malam. Iya. Tapi sumbayang wak indak payah wak manahan sakik ni. Agak jaleh je suaro ni. Buliah kan awak ditonton urang. Matauan ibaratnyo dunsanak-dunsanak lain manonton, kok ado niatnyo kamari, ha, insya Allah dibantu. Kalau siang, kalau indak baa, tapi kalau malam, kok kadang tagak, yo minta tolong awak managak. Tulang tu bana nah sakik. Di dalam bana, eh? Iyo. Siang nan minta tolong jo tu. Cuk. Usahawan, Mak. Ni jan duduak deh. Bacabuk, bauruik. Iyo, isian, mambaliak bang nak. Ado nangguangnyo bang nak. Yang kaduo kali. Siang ka paruik tu, siang tulang pungguang. Deh. Kunci itu tu. Entah ni. Ini di dalam. Iyo, aku kunci tu sakik sangaik. Heeh. Dalam bana. Kurek ko mah, kalau sana, ko. Iyo. Ko, pak ni ko. Iyo. Iko, ko, kalau awak mangesek dagiang ko kan kareh sajangka tu. Heeh. Biso tu. Tu nan biso. Taraso mampalan eh, bara panjang eh. Iyo, singgang. Iko nyo ilang lo liak. Iyo. Nyo ilang lo baliak. Ko ilang timbua ko. Tapi malam ko nyambun lah naiak tu nan anu bana sakik tu, tulang tu. Allah. Tarik napas ni, lapihan. Satu. Ah? Beko caliak, Pak. Ah, cubo raso ni. Jawek jujur ni. Ah, angkek kini. Ah. Pas. Singguang mah talok eh. Tes. Bapak. Ah. Maaf, Pak, awak merekam, Pak. Yang ibaratnyo yang ka awak jawek kini kan, di ibarat apak batanyo tu dijawek. Yang kini ko dek apak awak sedang live, ibarat awak tanyo ka ibu, jawek. Tadi tu barek kateh kan? Iyo. Cubo angkek kateh, Bu. Yakin karano Allah. Baa nampak awak dunsanak di siko? Dari sajangka bisa duo jangka. Iyo, alhamdulillah. Baa rasonyo di uni? Yo, kini kalau nan sabalah ko alah agak ado karinganan. Ringan raso pado tadi. Iyo. Ah, alhamdulillah, tadi tu ni gak manceringik mangkek kateh, Mbak, wak. Iyo, nyo sakik, iyo. Ngilu, ngilu tulang tu bana nah sakik. Kini merekam, Ibu. Kalau nan iko, ya, ko ado iko, ko sajalan ko sakik itu tadi itu. Kini ko kan ngilu kan taraso ko. Kini ko baa rasonyo pado tadi? Alah, agak ringan. Tadi ibaratnyo raso mandanyuiknyo tu, iyo, 100%, kini sekitar bara tingga? Baa namo itu? Alah, bakurang alah. Ah. Ndak model tadi rasonyo, Lek Dona. Ndak. Alhamdulillah. Tadi kan nyo mandanyuik model iko, kaki wak tu kan lunak, apo tu, model, ya, model batiak masak tu. Kalau di awak mancimpua namo. Ah, iyo, mancimpua namo. Itulah agak Pokoknyo lah di rumah je taraso. Pokoknyo bangkik malam tu, ko siang ilang lo liak. Lah mulai magrib siang lah. Ko lah malintang. Iyo. Malintang namo. Bantu makan ubek tadi, ubek rematik ko. Kalau ubek rematik dimakan, dimakan ubek tu, waktu tu ilang danyuik eh. Iyo. Beko habis dosis taraso baliak. Nah, ilang danyuik itu nan malam ambun lah naiak ko, nyo tetap pulang ko sakik. Sakik baliak. Iyo. Iyo. Tetap sakik tulang tu malam. Cubo angkek, Bu. Angkek liak. Alhamdulillah, batambah tinggi pado tadi. Ndak baa tu. Nyo suruah uji tu, ah, cubo tagak beko deh. Ado, yo. Ibu ko kakinyo sakik sanak. Kalau satiok malam, nyo sakik yo, Bu. Kalau siang, nyo ndak sakik. Tadi diangkek payah, kini alhamdulillah. Yo, kayak berkat keyakinan ibu ka sinyo, ah, ndak kawak doh. Iyo. Ah, cubolah tagak ibu dari duduak ko ka tagak, rasoan bana elok-elok badan. Sakik tu. Angkek kaki kida tu, Kak, Bu. Angkek. Ah. Ah, bok jalan. Baa rasonyo, biaso mambiak inyo duduak ka tagak ko maeboh nak. Malewa. Manumpu. Manumpu, kini ko. Cubo duduak baliak, Bu. Ah. Ah, tagak baliak, Bu. Payah dikatuan tu tadi tu. Ah, alhamdulillah bisa lansuang. Iyo model tu, Bu. Iyo. Alhamdulillah yo, Bu. Iyo. Yo, dek mikrofon ado di Bu. Iyolah, ado katolongan daripado tadi, lah ado perubahannyo. Alhamdulillah. Tagang ko ni sapanjang iko ko kan. Dagiang ko kareh. Ah, duduak ka balakang dulu, Bu. Ah, unjuan kaki jan dibengkokan. Ko maaf, Bu. Ambiak lo mikrofon lo, Bu. Iyo. Beko raun lo, lek. Iyo.